déclin de l'ombre, lorsque l'âme de la forêt retient son souffle, la mémoire se fait voix. Masapoe, Masapo, Masapoe, Masapoe, Oyokani. Salut et bienvenue dans ce nouvel épisode de Masapo, le podcast qui vous guide au cœur sacré de l'Afrique ancestrale, bien au-delà du voile du temps, là où chaque mot est un souffle d'esprit et chaque récit un pont entre le murmure des ancêtres et la lueur du feu rituel. Moi, c'est Fabrice Bakebezola et je serai votre guide tout au long de ce merveilleux voyage. En proverbe Akan dit « Même si tu laves un serpent avec du lait, son venin restera toujours amer. » L'histoire d'aujourd'hui s'intitule « L'homme et le chacal » et nous vient de l'Éthiopie. Approchez l'oreille du sol, mes frères, et écoutez. Il fut un temps où les nuages étaient des outres gonflées prêtes à éclater, et où la saison des grandes pluies battait la terre d'Éthiopie comme un tambour infatigable. En ce temps-là, un homme revenait du marché. Sa peau avait la couleur du bronze, rendue luisante par l'eau qui tombait du ciel comme une bénédiction et une malédiction mêlée. Il portait ses biens noués dans un baluchon sur l'épaule, marchant dans la boue avec la force de celui qui sait que sa case est proche. Mais le chemin lui fut barré. Un torrent, qui n'était autrefois qu'un mince fil d'eau, était devenu un lion rugissant de boue et d'écume. Alors que l'homme étudiait le courant, un sifflement froid lui caressa la cheville. Un énorme serpent aux yeux pareils à des perles noires et maléfiques redressa la tête hors de la fange. Au nom des ancêtres, homme, ne me laisse pas mourir noyé. Fais-moi monter sur ta tête et porte-moi par-delà la fureur de l'eau. L'homme hésita. Il savait que le serpent avait le cœur étroit et les dents amères. Mais la peur de refuser une faveur demandée au nom des esprits fut plus forte que la prudence. D'une main tremblante, il souleva la créature et la posa sur son crâne, comme une couronne d'écailles glacées. Ils traversèrent le fleuve. L'eau pressait contre la poitrine de l'homme, mais il résista. Lorsqu'ils touchèrent l'autre rive, le soleil perça les nuages faisant scintiller la savane. « Nous sommes sauvés, frère long. Maintenant, descends et va en paix. » Mais le serpent, réchauffé par la chaleur du corps de l'homme et par sa propre malice, se serra plus fort encore. Mais pourquoi devrais-je descendre? Ici, il fait si bon. Et mon estomac commence à chanter la chanson de la faim.
Je crois que je vais te manger, chasseur de pitié. L'homme sentit son sang se transformer en glace. Il marcha avec la mort sur sa tête, cherchant du secours. Il rencontra le lion, le roi de la forêt. Mais même lui, voyant cette couronne de venin, détourna le regard et se glissa parmi les hautes herbes. Il rencontra les singes, mais ceux-ci, dans un grand cri, sautèrent sur les arbres les plus hauts. Il rencontra la gazelle, qui s'enfuit en se souvenant d'un de ses petits, finis un jour, pas si lointain, dans le ventre de ce même serpent. L'espoir était sur le point de s'éteindre comme un feu sous la pluie, quand il apparut. Oui, lui, le chacal, petit et rusé, les yeux dansant entre le génie et la malice. L'homme appela à l'aide. Le chacal s'assit avec la solennité d'un juge sous l'ombre d'un baobab. Asseyez-vous. La justice a besoin de calme. Mais comment puis-je juger si vous êtes si confus? Toi, serpent, descends à terre. Mets-toi devant moi. Un accusé ne peut se tenir devant la tête du témoin comme un... Le serpent, aveuglé par sa propre superbe, glissa au sol et s'enroula, prêt à bondir. Le chacal regarda l'homme, puis le serpent, puis à nouveau l'homme. Il fit un signe imperceptible vers le lourd bâton que le voyageur serrait dans son poing. « Homme, tu as un bâton entre les doigts et la mort à tes pieds. Attends-tu que le serpent te remercie par un baiser? » L'homme comprit. D'un coup sec, il brisa la tête du serpent avant que celui-ci ne puisse siffler le mot trahison. La menace était finie. Merci, sage chacal. Viens à ma demeure ce soir. Je t'apporterai la brebis la plus grasse de mon troupeau pour te remercier et nourrir toi et toute ta famille. L'homme courut chez lui, mais il trouva un ennemi plus obstiné que le serpent, le cœur durci de ses semblables. Il raconta son aventure à sa femme et à ses frères, mais la femme éclata d'un rire acide. Une brebis à ce voleur de poules. Tu l'as déjà payé de ta peine en ne l'écrasant pas. Si tu lui donnes cette bête, tout le village rira de nous. Prends plutôt ce vieux chien, mène-le au rendez-vous et finis cette histoire comme un homme véritable. Accablé par tant de paroles, de moqueries et d'insultes, l'homme oublia tout sentiment de gratitude et plia devant les exigences des siens. Le chacal attendait devant son terrier, se léchant les babines à l'idée de la viande tendre. Mais quand il vit l'homme arriver, il n'y avait aucune brebis, mais plutôt un mâtin énorme, aux grands yeux rouges et au gros nez. Le chacal n'eut que le temps de se faufiler dans un trou étroit entre les rochers, tandis que le chien grattait et grognait au dehors. Quand la nuit tomba et que le silence régna de nouveau sur la savane, le chacal sortit.
Il leva le museau vers la lune d'argent et lança un hurlement qui, aujourd'hui encore, fit trembler les vallées. Ô l'homme, il ne suffit pas de le sauver pour posséder son cœur. Depuis cette nuit, chaque chacal du monde répète ce cri. Il le hurle au désert, il le hurle aux étoiles, il le hurle à nos maisons. C'est un avertissement pour nous tous. La gratitude est une fleur rare, et l'homme, hélas, écoute ce chant désespéré dans le vent, mais n'apprend jamais la leçon. Et les tambours se taisent, le feu s'éteint lentement, mais la voix de récit ne s'endort jamais. Chers amis, merci d'être restés à mes côtés près du feu. Si ce voyage vous a plu, ne le laissez pas se perdre dans le vent. Suivez Masapo, laissez-moi un commentaire, partagez ce récit avec ceux que vous aimez et si vous le pouvez, soutenez-moi en cliquant sur l'un des liens dans la bio. Car chaque geste, si minime soit-il, est comme une étincelle qui maintient vivante la voix des ancêtres. Avec vous et grâce à vous, Masapo pourra continuer à offrir ombre, sagesse et espoir. À la prochaine histoire, sous un ciel constellé d'étoiles.